Kapedtuntay sa kanu kapapegkaisa-isa sa Allah. Na di nengka magaga mapedtunggel su Allahu Ta'ala amengka da nengka kapangagi. Di nengka magaga. Gatas. Ngin i cheese anan? Ngin i gatas anan, Sheikh, sa di pegketegasen? Cheese. Ya nin mana, entu ba i galebekan nin. Clear and attack and eat all you can. Pero alhamdulillah, nagpapasalamat ako sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maawa den kanu taw i maya judian i pan su kaped nin. Ka nia nin Ayatan a ikadua. Tig u Allahu Ta'ala, "Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Su Sheikh tanu, gay tanu pagisek su umul, ugaid a buntal sa maya na bagelna. Bagelna sa maya. Na apia mabit arba'u sa'adatin. Ana abit tanu, atawa ka arba'un minas sa'adah. Magdaduwaya ang asawa ko, ha? Wag lang siya magduwaya, apia makaludep ako sa naraka. Parang ganun. Pero, sabi niya, si Ustad, na bawal yung martilyo. Hindi naman nagmi-music yung pag nagpupukpok. Siya kailangan niyang gamitin yung martilyo para dumikit yung Rahmanir Rahim. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Nia ba i pinakamawag a geramen atawa ka dakel a kadusan. O ya nengka bu penggeram i, ya nengka bu penggeramen i high blood ka, o diabetes ka, ugaid a mapia bun su amal nengka, na da problema ka normal i kasakit a nia. Ya pan di pedsakit i sekitanu, apia su manga nabi, apia su manga sahaba, a manga mapia a manga taw, midsasakit. Allahu, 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 Allah. Idtun su manga taw paganay, na su Umar bin Abdul Aziz, na endu kinakamal nin, kina-appoint lun sa Khalifatul Khamisa, na naguguriang. Ka na gay pan nu karuma nin su Fatima, ngintu ka peguriang ka, inunta saguna seka i khalifa, seka i nakamal, seka i datu. Ka sia sa lekitanu na amengka makataban su manisia na pekenduri, sabap kanu kinakapia ginawa nin. Na entu bil aks, opposite ka peguguriang. Iganat kanu Abu Bakar, su Umar, su Usman, su Ali, na kagina kagedam iran i kaugat a pidtalu antu a responsibility. Tig nin panun i di ku kauriang? Kapamikir ku tig nin su manga miskinan. Kapamikir ku tig nin su manga taw a manga balu, su manga bituanan, su manga wata, su da manga karuma nin, su manga kaum nin, su manga kalal nin, na langun ba nan tig nin na idsa sa rkaniyan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uway, idsa nu Allah Ta'ala. Pegkakanduri ka u di nga katawan man i responsibility, idsa sa reka nu Kadnan. Uway. Sabap kanu entu na, sia kanu timpu nu Sulaiman bin Abdul Malik. Ha? Then na minukit sia kanu Umar bin Abdul Aziz. Then na sia kanu Walid aw Yazid bin Abdul Malik. Aden isa a wali sia ba sa Yemen. Nia ba last ba nia kagina kalini aku bitiara sa rekanu, ikatidtu nu manga taw paganay a manga kamal. Ka da man tabia-tabia tabu. Da man adzab a manga ped a nia a kamal, ya tabia nakakua kanu tamuk u madakel a taw. Tabia-tabia tabu. Ha? Dala kahanda niran. Ilain tanu su manga taw a kinumamal paganay. Panun i ukit a kinakamal iran. Su Urwatu bin Muhammad bin Atiyah. Na sinugu ni Sulaiman ba nan. Ha? Sa tig nin inipapait nin a wali, governor sia sa Yemen. Wali man a governor sa kanu entu a timpu. Uway. Guna makauma sa Yemen, sa Yaman, na tinimu nin su madakel. Tig nin sa maya tig nin, nakauma aku sia ka sinugu aku tig nin. Ha? A saki i mabaluy a governor. Ha? Na saguna tig nin na pebpedsiaksian ku sa rekanu. Ipat timan bu tig nin i iniuma ku sa rekanu a tamuk ku. Uway. Ikaisa na unta ku. Ha? Namba a unta na aden manga balkes ku run. Ikadua tig nin na mushaf, satiman a Qur'an. Ha? Ikadua tig nin na aden, kuana, aden pana, busung. Ikatelu, ikapat tig nin na aden tig nin pedang ku. Na insya Allah tig nin, na amaika mapupus su term ku as a governor sia sa Yemen, na di den ba nan kaumanan. Ka amaika kaumanan pan tig nin na kinurap ku sa rekanu, tinegkaw ku sa rekanu. Uway. Magan su tudtul, guna mapupus su 30 years a kamal, muddatu khilafatihi fi Yemen. Na tinawag nin su madakel a taw, tig nin, ya ma'shara al-Yamaniyin, ikhwani fil Yaman. Saguna tig nin pegtaw aku sa rekanu. Na endaw bun tig nin initingguma ku sia sa Yemen a tamuk ku, na entu ba tig nin i panangitan ku. Ugaid a maya ba ini pembitialan. Kagina aden antu na u di kasabutan, na tig nin si Ustad Marahan a pengatak deman sa madakel a nia. Ugaid a tig a basa, di ku katawan entain i mitialan antu a batu-batu sa langit. Kung sinong mataman huwag magagalit, ha? Mabukulan lagi. Wah, alhamdulillah. So, mamba i ukit a kinakamal u manga taw paganay, si Umar bin Abdul Aziz, ya nin nadtaru, upama bu tig kanu sia kanu kinakamal ku, nakadua ragun, endu nakalima, enggu nakapat gay, pisuratan si Yazid. Upama bu tig ka saguna kamal aku, ka ya ku kahanda na kurta na kawasa mangawasa ku tig nin. Upama ka ya ku bu kahanda sa kinakamal ku i kadakel i pamilya ku, mangaruma aku sa mikadakel-dakel. Ugaid katawan ku i idsa rkanu nu Allahu Ta'ala amaika matay aku. So, sekanu den i mataru sa timpu saguna, pakakamal su isa sa saragun bu, na kilay tanu i malu den mapia-pia. Na kauma na sa dua ragun na malu den, ha? Na nia ba i kapamagagawa na sa kamal, tabia-tabia ta bu. Sukuran ku i manga guest tanu nia. Si Sheikh Ali, endu si Sheikh Anwar, Sheikh Bataman, pangni aku sa ampun, sa upama ka aden antu na aden manga bitiala sia malu masakit, na pira ginawa kagina kanu pan i kadtaru nu manga ulama tanu sa benar. Kanu pan i kadtaru tanu sa benar, amaika di tanu taru sa benar. Wa syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.